Wyn ydw i, a dwi'n fferyllydd ac yn ddarlithydd yma yn ysgol Fferylliaeth Prifysgol Caerdydd. Heddi, i ni'n croesawu myfyrwyr blwyddyn 12 i'r ysgol i roi blas iddyn nhw o fferylliaeth o'r fainc i erchwyn y gwely. Fel mae thema neu teitl y dydd yn awgrymu, bydd cyfle i'r myfyrwyr gweld drostynt eu hunain y rôl y gall fferyllwyr chwarae yn ehangder gofal cleifion o ddarganfod cyffuriau, datblygu cyffuriau, ei optimeiddio a edrych ar sut i ni wedi yn rhoi y cyffuriau yna i gleifion, ond hefyd edrych ar rôl cynigol y fferyllydd a sut mae'r rôl yma wedi ehangu ar draws faes iechyd. Pwrpas y dydd yw sicrhau bod y myfyrwyr yn cael blas ar fywyd mewn prifysgol, efallai deall mwy am rôl y fferyllydd, falle rôl nad oeddynt yn hollol ymwybodol ohono cyn iddyn nhw ddod ato ni heddi, ond hefyd, ac efallai yn fwy pwysig, sicrhau bod nhw yn deall pwysigrwydd i dysgu mewn y dosbarth a sut mae'r dysgu yna'n cyfateb i gyrfaoedd y dyfodol. Mae wedi bod yn neis iawn gallu gweld pa fath o yrfaoedd eraill chi'n gallu gwneud trwy cael gradd yn fforylleg fel neu ymchwil a datblygu ar Mynediadau. A fi'n meddwl bydd yn fuddiol iawn i fi gallu penderfynu be fi wedi gwneud yn y dyfodol i ymwneud gyda fforylleg. Mae diwrnodau fel heddi hefyd yn caniatáu i ni weithio ochr yn ochr gydag athrawon ysgolion i weld sut allan ni gydweithio mwyn cyfoethogi profiad addysgol y myfyrwyr. Mae cael dymas o'r ysgol a ymweld â y brifysgol a'r adnoddau sydd gyda nhw yn gallu ysbrydino'r disgyblion i feddwl tu fas y bocs o'r bethau. Mae'r cwrs lefel A bioleg a cemeg mor eang, does dim cyfle i fi mewn i ddymder, felly mae'n gweld arbenigwyr yn ei maes yn profiad arbennig i'r disgyblion. Wel, mae'n neis gael cyfle i siarad gyda aelodau staff yn enwedig gyda'r opsiwn o wneud rannau o'r cwrs trwy'r Gymraeg. A mae'n neis i'r disgyblion gael y cyfle i gweld bod hwnna'n ran yn atod o'r gwrs yn enwedig yn y flwyddyn gyntaf. So, mae'r ffaith bod nhw'n gallu cael tiwtor sydd yn siarad Cymraeg hefyd yn gallu helpu nhw i ymgartrefu yn gloi wrth astudio yn y brifysgol. Fi'n credu bod yn syndod faint sy'n mynd mewn i'r proses o datblygu cyffuriau fel mae'r holl peth clinigol a popeth, ond mae loads o technoleg fan hyn. O'n i ddim yn disgwyl fel Alex a Dymu. Fe'n rili diddorol i weld popeth sy'n mynd mewn i'r proses. Fi'n meddwl bod wedi bod yn dydd gwych a fi wedi dysgu lot. Ond o'n i'n rili hoffi y darn amdano dysgu amdano cancer a fel y moddion ni'n datblygu ar hyn o bryd a fel mae'n digwydd. Fi'n credu bod e'n dydd sy'n mynd ar datganiad personol fi a fi'n credu mae'n ddiwrnod iawn. Diwrnodau fel heddi yn bwysig iawn i ni yma yn yr ysgol Fferylliaeth ym Mhrifysgol Caerdydd, ond hefyd i'r proffesiwn. A'r gobeith yw fydd profiadau heddi efallai'n chwarae ran bach i ysbrydoli fferyllwyr a gweithwyr iechyd y dyfodol.